Tere Geeniuse lugeja, vaataja ja kuulaja! On öeldud, et kõige parem fotokaamera on see, mis sul alati kaasas on. Ja selleks on nutitelefon. Nii et 7 väga head nutitelefoni, 7 kaamerat, tegelikult isegi rohkem kui 7, sest mulle on 2. Vaatame, milline on kõige parem. Alustame LG G5-st, mis torkab kohe silma, kuna sellel on 2 tagakaamerat. Kui üks neist on täiesti tavaline, siis teine teeb ägedaid lainurkpilte. HTC oli esimene tootja, kes litsus pikslirallil piduri põhja ning keskendub pikslite suurusele ja pildikvaliteedile. Huawei P9 on jällegi 2 tagakaamerat. Leica logo tekitab tunde, et see siin on üks päris kaamera. Nexus 6P ei paku väga palju megapikseleid, kuid Google ütleb, et selle kaamera pikslid teevad eriti head pilti. Samsung S7 kaamera on saanud iga asja eest tohutult kiita. Vaatame, kuidas ta konkurentidega võrduses vastu peab. Juba mitu aastat on kiidetud Sony telefonide kaamera kvaliteeti. Sony X Performanceil peaks olema nüüd firma kõigi aegade parim kaamera. Ja lõpuks see maagiline õun, kas väheste lisavõimalustega iPhone 6s Plus on sellegi poolest kõige parem. Kõigi nende telefonide kaameratel on omad plussid ja omad miinused. Mõni teeb hämaras head pilti ja mõnel on väga palju lisafunktsioone. Pikemat ülevaadet loe geenius.ee-st.